Tso thaj siav rau mam hais seb. Lawv tsis tau qhia tias yus hais cas yus tus txij nkawm thaum ntej mas yus muaj peev xwm kawg tiam sis nim no ua YouTube ces yus tsis muaj peev xwm na. Hnub no txog Valentine lawm os. Nej npaj siab mus dab tsi na los? Koj poj niam los seb yuav mus dab tsi na. Koj niam los no seb. Hais nyob zoo seb. Hais nyob zoo os. No peb mus ua si na. Koj puas paub tias wb yuav mus txoj kev twg na? Wb tsis paub, paub tias mus ntes paj ntes tauj pem roob xwb, paub tias tsis muaj nyiaj. Nyob zoo tus kwv tij txhua leej txhua tus yom. Hnub no yuav coj poj niam mus qhov twg poj niam yeej tsis paub na yom. Vim rau qhov tias yog yus tus hlub ces yus yeej tsis qhia nws na. Ces yuav coj nws mus txoj kev twg nws yeej tsis paub na, ces peb raws saib saib kuv yuav coj poj niam mus qhov twg. Saib yog yuav mus noj qab qhov npua los yog noj qab quav nyuj ua nram Paj Hais. Noj qab quav nyuj xwb na. Coj no nas tsuag mus na, mus qhov twg na. Cia peb soj qab taug lw saib ib pliag seb yuav mus qhov twg na los. Ok, hais bye bye seb. Bye bye, peb mus na. Mus lawm. Tsam no ces tuaj txog chaw na. Qhov no tsis tau yog qhov tseem ceeb thiab os, qhov me xwb na. Tsoom phooj ywg, ua neej txom nyem ces kuv txoj kev hlub kuv muab rau poj niam ces qhov no na. Saib na. Ub, lawv tsheb los yuav coob txaj muag thiab tiam sis kav liam mas. Ok, nws kuj zoo nkauj kawg thiab hos. Mus txog saib yuav hais cas rau poj niam na. Xav luag kawg. Poj niam ntxim hlub kawg na. Tso thaj siav rau mam hais seb. Lawv tsis tau qhia tias yus hais cas yus tus txij nkawm thaum ntej mas yus muaj peev xwm kawg tiam sis nim no ua YouTube ces yus tsis muaj peev xwm na. Tij laug, tij laug, koj niam, hnub no yog hnub Valentine na yom, kuv tsis muaj dab tsi rau koj. Kuv neeg txom nyem thiab ces kuv muab lub paj no rau koj xwb. Thov kom koj tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua tau ib tug niam tsev zoo rau kuv na los. Txawm los. Lub paj nce toj xwb na. Ok. Puas zoo nkauj thiab? Zoo kawg mas. Ok, ntsia no seb. Koj hais ob peb los rau cov tib neeg txom nyem, tau txiv txom nyem li kuv na yom, kom lawv txhob chim siab thiab. Hais los. Hais hauv yus lub siab tuaj. Nyob zoo na yom, cov nej txom txom nyem na yom, txawm lub paj nce toj xwb los yus zoo siab na, txhob cem yus tus txiv na, thiab yav tom ntej no mus thov kom peb sawv daws sib hlub thiab na. Ok, tsaug na. Rov qab saib zoo saib poj niam tshuav dab tsi tso. Kuv pom tias nws tshuav ib yam dab tsi. Tab sis mas xyov, cia wb mus saib nws puas tau hauj lwm na yom. Qhov no kuv xav tias nws kuj txog lub tsiab peb caug thiab, xyov nws puas yuav tau hauj lwm los tsis tau. Ces peb tos saib ib pliag seb yuav mus, wb mus saib puas tau hauj lwm na. Koj paub kuv coj koj tuaj no yog tuaj dab tsi? Nws paub tias kuv coj nws tuaj dab tsi na. Peb tau tsheb kiag seb yuav dab tsi na yom. Bán luôn cái chỗ cũ thì bán trên tí nhé. Puas mov? Mov tshaj na. Tam no ces los txog lub lab no. Hwm kau ntseg pom niam coj na. Ok, nyob zoo na. Ces hnub Valentine yom, yeej tsis muaj dab tsi. Tam no ces wb los txog tsev na. Ces pab tab coj poj niam mus nram kiab ces mus yuav tau ib qho khoom no coj rau poj niam. Pab tab ces muaj lub paj ncaim toj xwb tiam sis tam no ces qhov no yog ib kag nyuag qhov khoom kuv yuav xav yeeb yom, qhov yus txom nyem thiab ces yuav rau qhov no xwb. Ces yuav muab kho rau poj niam coj saib nws zoo cas na, peb npaj siab saib na. Thaum kawg no koj puas kev siab dab tsi hais rau koj tus txiv thiab? Kuv zoo siab tias nws coj kuv mus thov khaub ncaws thiab coj khaub ncaws na, zoo siab qhov no xwb. Yog leej thais nws ua ib qho zoo siab rau kuv tab sis kuv tsis paub ib qho zoo siab rau nws na. Ok na, npaj npaj rau txhua leej txhua tus seb. Nyob zoo hnub Valentine no nej txhua leej txhua tus na, bye bye.